mono, ka asaun bisu, aksi bisu tanba ami-nia karta ne'ebé maka ami hatama ba iha Parlamentu Nasionál, ida-ne'e sira fó ona resposta katak aban halo audiénsia ho sira, marka audiénsia ho sira. Tanba ne'e maka ami foti pozisaun ida asaun monok loron rua, hahú ohin no aban, iha ne'e só ami-nia espresaun hotu-hotu, ami sei la halo iha ibun, maibé espresaun hotu-hotu maka ami marka iha panfletu, hanesan ita-boot sira haree iha kotuk, iha spanduk, ida-ne'e maka ami-nia espresaun sira. Tanba ne'e maka nafatin hanesan baibain, i ami-nia asaun ne'e to'o 12 horas, maibé durante ne'e ha'u hakarak klarifika de'it katak iha loron hirak liubá, liuliu iha dia 14, sira halo kapturasaun mai ami. Maibé ida-ne'e mós karik bazeia ba baze legál mós, imi la hetan sala ruma husi sira ne'ebé maka na'in 26 kaptura iha ne'ebá. I momentu ne'e sura ho defisiente sira hamutuk 32 tal, maibé tanba defisiente, entaun sira husik sira livre. Tuirmai iha loron segundu ne'ebé mak kapturasaun segundu, ida-ne'e públiku julga ami katak ami halo asaun anarkizmu. Maibé asaun anarkizmu ne'e ami atu hateten de'it katak ida-ne'e tanba PNTL sira uza sira-nia forsa obriga estudante sira tenke muda ba ne'ebá. Tanba sira bazeia fila fali ba iha karta reitór nian ne'ebé maka haruka ba iha PNTL, Komandu Jerál. Maibé antes ne'e, atu tama ba iha reitór nia karta, ami iha avizu préviu ne'ebé maka deklara klaru tiha ona kona-ba fatin. I iha ne'e, iha ami-nia karta préviu, ami husu katak taka estrada ida-ne'ebá, Parlamentu Nasionál ohin ba to'o iha Benfica. Ya. Depois, ami deklara iha ne'ebá katak fatin universidade ida oin. Depois, ami-nia asaun pasífika ne'e semana ida dala tolu durante fulan rua. Tanba ne'e maka ida-ne'e tuir baze legál. Se enkuantu momentu ne'ebá, tuir lei númeru 1/2006, kona-ba manifestasaun nian, iha artigu 11 mós ko'alia hanesan, kuandu polísia haree ba katak fatin ne'e la merese para halo asaun pasífika, momentu ne'e dentro loron rua sira fó ona notifikasaun por eskritu ida ba ami. Maibé momentu ne'e la iha notifikasaun por eskritu ida ba ami durante loron rua nia laran. Ida-ne'e lei mak haruka. Maibé sira fó fila fali karta mai ami iha dia 3, dia 4 ne'e haruka ami, ami atu haruka fali karta ba iha Komandu Jerál, Komandu Jerál PNTL nian. Ida-ne'e la bazeia ba lei ne'ebé maka haruka. Tanba ne'e maka asaun anarkizmu ne'ebé maka akontese ne'e, ne'e tanba forsa polísia sira ezekuta fali orden elitizmu reitór nian. Ida-ne'e maka hodi obriga estudante sira muda ba ne'ebá hodi hamosu asaun anarkizmu ne'e. Se kuandu mantein nafatin ne'e, polísia sira komprende saida maka ami sita iha ami-nia karta avizu préviu, momentu ne'e la akontese manifestasaun la'o di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it. Manifestasaun durante ne'e hahú husi ne'ebé no agora tama ona semana hira? Agora tama ona ba semana tolu, loron ualu. Sin, semana tolu. Iha sinál saida mak ita-boot sira hetan ona kona-ba ezijénsia ne'ebé mak ita-boot sira halo? Iha sinál maka hanesan ohin ha'u ko'alia, ha'u repete fila fali katak sinál primeiru maka antes, sinál primeiru maka Prezidente Parlamentu mós konkorda no kansela orsamentu 1 milhão ponto 9 kona-ba kareta nian. Tanba ne'e maka ami mós apresia uitoan, tanba pela primeira vez bele halo hanesan ne'e, maibé la'ós apresia, la'ós apresia totál. Signifika, ida-ne'e iha 50%, 50% ami bele fiar, no mós la fiar. Tanba deklarasaun polítika bele akontese iha momentu saida de'it. Tanba saida? Iha orsamentu tuir ami-nia komprensaun, se orsamentu espesialidade maka sira halo, sira la kansela, maibé sira halo fali, sira halo, fahe fali ba iha item sira seluk. Se tuir ami-nia komprensaun, se iha orsamentu espesialidade kona-ba kareta nian, item sira seluk iha ona. Ita atu diskute de'it atu hapara no atu kontinua. Tanba ne'e maka ba ami, tuir loloos karreta ne'e tenke kansela. La'ós halo fali transferénsia ba selu-seluk. Se tanba razaun ida transferénsia ne'e maka halo ami nafatin mantein ne'e. Depois, ami-nia ezijénsia maka haat. Primeiru karreta Prado, karreta Sport, segundu maka lei pensaun vitalísia, terseiru maka lei 100 metros, kuartu maka despeza públiku ne'e tenke aloka ba iha setór sira ne'ebé maka iha ne'ebé bele a favór povu maioria. Ida-ne'e maka ami-nia ezijénsia. Ne'e maka foin maka karreta Prado ne'e mak sira dehan kansela, depois osan ne'e sira halo fali transferénsia ba sira seluk, item sira seluk, tanba maka aban iha diálogu ami atu toka maka'as iha ne'e. Para sira esplika loloos kona-ba orsamentu sira-ne'e. Se subsídiu karreta, ha'u hanoin ida-ne'e ba ami ida-ne'e la justu. Tanba sira deputadu sira hetan subsídiu barbarak. Pulsa sira hetan, osan ba mina sira hetan, buat hotu sira hetan. Tansá mak ida-ne'e tenke iha, saláriu boot tiha ona, tansá mak ida-ne'e tenke iha. Ida-ne'e ami la konkorda ho ida-ne'e. Tanba durante ne'e, tuir ita-nia haree, orsamentu jerál ba iha setór sira hanesan saúde, agrikultura, sira-ne'e menus tebetebes. Tanba ne'e maka ami ezijénsia, ami ezije para setór sira ne'ebé maka a favór povu ne'e tenke investe maka'as iha ne'ebá. Tuir ida-ne'e, tuir informasaun katak ita-boot sira halo diálogu sira Parlamentu Nasionál ne'e, iha segunda sira katak. Sin, sin, sin. Ida-ne'e aban pukul 9. Pukul 9 liu minutu 30 ami iha ne'ebá halo diálogu. Depois ami reprezentante husi masa sira-ne'e mós ami koloka hotu ona atu sei semo ba, husi traballadór, defisiente, reprezentante universitáriu, movimentu sosiál sira hotu, ne'ebé maka hamahan an iha AMN nia laran, ami deside hotu ona. Depois de asaun ida-ne'e, aban ami nafatin mantein para hodi hein rezultadu diálogu ne'e. Diálogu ne'e ita-boot sira lori asuntu saida? Asuntu maka hanesan baibain ami manifesta ona iha ne'e, katak ezijénsia ba hapara tradisaun sosa karreta no leilaun karreta. Segundu maka lei pensaun mensál vitalísia. Terseiru maka lei 100 metros ba manifestasaun nian. Kuatru maka despeza públiku ne'e tenke aloka ba iha setór estratéjiku sira ne'e, hanesan ha'u mensiona, agrikultura, saúde,